awo'tanatix. Ojalá que la pukix ak'ab, x-ochat awe'el, porque te sk'op Diose ja' jich bit'il jun pan. Jich la bit'il chab yan vuelta te sk'op Diose, jich bit'il jun martillo, jich bit'il k'ajk'. Pero te sk'op Diose ja' luz. Lámpara es a mis pies tu palabra y lumbrera a mi camino. Te sk'op Diose ja' jich bit'il jun lámpara te ja' ya ya'botik kiltik te jbetike. Te ma ya ta be la yijk'al k'inal, te balumilale ay ta ijk'al k'inal, pero te luze ja' te sk'op Dios, ya ya'bot kiltik banti ay te ya kak' te koktike, ban ya kak' te kakantike. Ta San Juan 13, te maestro, te rabí, ja' te Jesús de Nazaret, la yak' jun ejemplo para que yu'un jich ka pas, para que yu'un jich ya jpas euk teme jk'antik te lek te jkuxlejaltike. Ja' tema ini a sbiil te mach'a ma xtuun, ma xtuun. El que no sirve, no sirve. Aunque te ay k'op ta yale, el que no vive para servir, no sirve para vivir. Tojol nax te jun te' teme buen yax te ya'binale, pero mayuk sit ma ba ya xtuun. Ja' wan lek te ich' bojel lok'el yits'unej yan te' a te ya yak' site. Pero bin a te jka'teltik, hermanos, amigos. Ja' te sbiil ta banti San Juan 13:1, antes que ya xk'ot te k'in yu'un Pascua, como sna'ojix te Jesús te k'otix te yorail te ya xbajtix ta ban ay te state, como k'ax k'ux la ya'iy ta yo'tan te jayeb mach'a ay ta balumilal, k'ux la ya'iy ta yo'tan hasta ta slajibal. Ja' yu'un ta banti versículo 4, jutsul ta mesa te Kajwaltike sok te jnopojeletik yu'une, la stejk'an sba te maestroe. Te maestro la stejk'an sba. Y la slok'es te snajtil k'u'. Y la stsak jun toalla y la yak' ta banti sch'ujt'. Pajal sok te jun saco ay ta cena de gala, buen saco slapoj, buen corbata. Sch'ojbel lok'el te sacoe, la stsak te toallae. Pasa imaginar la sbal te sk'ab sk'u'e. Patil la yak' ja' ta banti jun yawil, ta jun vasija. Y och spoktiklanbey yok te jnopojeletik yu'une. Y la stakintes o la skus ta banti toalla te xchukoj ta sch'ujte. Ja' primera acción. De repente, hermanos y amigos, ya jk'an jch'oj lok'eltik te jcorbatatike, te jsacotike. Teme ma xtuunotike, banti ya xtuunotikix a? Te antse ya xtuun sok yu'un smamalal k'alal ya spasbe swe'el. Te winike ya xtuun yu'un te yal snich'nab, ya xtuun yu'un te yinam. Como yak ta a'tel ta k'altik te winike, spas k'al, ya sle forma bit'il x-a'tej. Te alaletike, te ach'ix keremetike ya skoltay ta a'tel te sme' statike, yak'bonix smesik te nae, ya snopik spasel we'elil. Hay veces ma lek te jculturatik, hermano, ma mero lek te jculturatik te jo'otike, te snopojibal ku'untik te jo'otike, te tseltalotike. K'alal tuton to, a te jmamae ay smolino, muk'ul molino, ya sjuch' ta sk'ab te molinoe, como te nameye mayuk, ma ya jmantik waj, mayuk, como ta comunidad mayuk tortillería. Ja' yu'un ya jk'astik ta molino te mats'e, patil ya jcha', k'astik cheb vuelta para que buen lek ya xk'ot te smats'ul te waje. Ja' yu'un obol sba kil te jmama te stukel yak ta sjuch'el te mats'e. Ja' yu'un ya kalbe a te mama, ya jkoltay a ta a'tel, ya jkoltay a ta sjuch'el te mats'e, mama, ya kut te jmamae. Ya bal xu' awu'un, yak mama, ya juch' te mats' jo'one, ya juch' te mats'e, como tuton to ya kak' jun silla o jun ban jtek'an jba para que jtaj ta juch'el te mats'e. Ya yilon te yan keremetike, ilawil te Samuele yak ta juch' mats', ants me ine, xchiik ta. Yu'un bal ma xju' ya sjuch' mats' te winike, yu'un bal ma xju' ya spak' wajik te winik teme ya sk'an ya xju'. Tiene que ya jkoltay jbatik ta a'tel, ya sk'an ja' spokbeyel yok yan abi te ka koltay te yane. Hermano winiketik te yak ya'iyel ja' mensaje ini. K'alal ay te chamel ta awiname tiene que awich' ba swe'el ta banti swayib, ka jach, ka pas ja' te we'elile. Tojol nax te tanto ya jtoy jbatik, ilawil bi la spas te maestro te Jesús, te ja' spasoj te ch'ulchan te balumilal, ja' yak'oj spisil binti ay. La sch'oj lok'el te sk'u'e, de repente líderes ta banti iglesia, líderetik te ancianos, pastores, evangelistas, de repente ch'oj lok'el te jk'u'tike, bal sk'an jk'u'tik, konik ta a'tel euk, pastik euk te ya'tel te Kajwaltike. Pero ja' ini ya xjajch ta banti jnajtik. Hermanos, antsetik te kawa'iyik ja' mensaje ini. Ay me cheb cha'tul te antsetike. Ta banti Proverbios ya yal te a te bin yilel te antsetike. Spisil ay ta banti sk'op Dios. Spisil te ts'ibabil a. Spisil ts'ibabil te a te sk'op Diose, mayuk bin a te ma ts'ibabile. Ay cheb te ta banti Proverbios 11:16. La mujer agraciada tendrá honra, y los fuertes tendrán la riqueza. Ja' te mach'a ants te lek yo'tan te lek stalele, ich'bil me ta muk' ya xkojt. Pero bin yilel te jun ants te lek stalele, te agraciada xchie, ja' te agraciada ja' te ay gracia, t'ujbil stalel, lek ya x-a'tej, bay bin ya spas, mujer agraciada. Y te contrario yu'un te agraciada. Bueno, a ver, repente ay maestroetik ay ta banti ya'iy te radio, repente ay estudianteetik. Bueno, ja' la kaltik contrario, jich bit'il kaltik contrario de bueno, malo. O sea, contrario de agraciada, bin antónimo yu'un te agraciada. La mujer agraciada tendrá honra, pero ¿qué otro tipo? Desgraciada. Puro ilimba sk'an, ma sk'an smes te snae, ma xyatintes te alaletike. Ja' yora ini, hermano, xjachix te nop jun ta banti me ja' sk'an Dios, k'ax te chamele xtal nop jun. Teme ay jun ants te ay yuch' te tut alaletik yu'une, seguro ma xch'uunej Kajwaltik. Teme ay jun ants te ay yuch' ya xbajt ta nop jun te alal yu'une, ma we' ma xbajt, ma sak'bil te sk'u' te alumnoe. Yu'unix ma xch'uunej Dios a me ants ini, aunque ya xbajt ta templo, ch'ajil ants. Ma la snopes talel te maestro te la xchuk ta xch'ujt te toalla o spoktiklanbe yok te jnopojeletike, ja' sbiil a mine servicio. El maestro enseña a servir, el que no sirve, no sirve. Ja' yu'un te antse, Proverbios 14:1: La mujer sabia edifica su casa, mas la necia con sus manos la destruye, la derriba. Te ants te lek stalele ya x-a'tej, buen mesbil sna, aunque ma mero pisotikuk sna, pero buen pasbil te snae, pokbil te ban ya spas te swaje, orden ay te svasoe, sak'bil te sk'u'ule. K'alal xbajt ta templo te smamalale, buen sak'bil sk'u' a xbajt te smamalale, te alaletik yu'une, buen tesbil sjol te alaletike, ma yuch'ik, ja' mine ants te ay sp'ijil, te ay yutsil yo'tan, te sch'uunej Dios. Y te winik euke, te winik te ay ta a'tel ta stojol te sfamiliae, ta stojol te yiname, k'ux ya ya'iy ta yo'tan te yiname, k'ux ya ya'iy ta yo'tan te alaletik yu'une, ya x-a'tej ta sk'al, ya x-a'tej ta bin yan, siempre ay ta a'tel. Ja' ini ja' jun winik te yak ta a'tel ta stojol te sfamiliae, ja' abi ay ta servicio yu'un te sfamiliae. Jayeb ancianos yak ya'iybel ja' mensaje ini o pastores. Bit'il ak'opon Dios snich'an yan gente si ma ak'opon Dios ta nich'an te ja'ate. Ya bal xju' te yak ak'opon Dios yinam te yane si ma ak'opon Dios ta awinam te ja'ate. Te pobre awiname, Yawbenix yu'un te ma ba kalebe swe'ele. Yak awut yan vuelta, yak amaj te awiname, yu'un ma ach'uunej Kajwaltik a. Ilawil, hermanos, amigos, ay li' ay to chambalamil li' bajt te to ts'i'e, ay li' ay wayali. Ay li' ay to ts'i' ku'uni. Te ts'i'e spisil ora li' sjokinejoni, ja' mero sjokinon li' ta banti programae. Ja' me ts'i'ine ya yich' atin te seel. Ya yich' abi spoxil lukum, spoxil xchan. Yich' abi vitamina, si ts'i' abi. Ja' to balix a te awiname. Ya sk'an ka mambe spoxil xchan, ya sk'an ka mambe vitamina yuch'. Ka lebe stut we'el, ka mambe sk'u' te awiname. Si kasa chambalamuk. Ja' te ts'i' te li' aye mayix ch'akul porque atintesbil. Ja' to balix te alnich'ane, ma ya sk'an ilel, ya sk'an atintesel, ya sk'an lekubtesel. Pero ja' la yak' ilel Kajwaltik yu'un abi la yal te Kajwaltike, la slok'es para que yila te ants winike, ja' te ka'teltike, ja' te ya xtuunotik yu'un te yane, ya xjajch ta banti jnajtik. Primer lugar de servicio es la casa, la familia. Segundo, la iglesia. Hay veces, hermanos y amigos, te ay swokol te ants winiketike. La ka'iy te bo'on ta tsoblej sok jun keremetik ta jun campamento juvenil. Bueno, jtut keremetik to de 11 a 15 años bo'on ta jun campamento yu'unik. La yik'onik bael. Ay jun kerem te ma sk'an xbajt ta templo. Te kereme ma xbajt ta templo porque ma sk'an. Ja' yu'un te spapae la yalbon te hermano, ik'bon bal te jkereme, de repente ay bi snop te ik'bon bal ta campamento, xchi. Jich abi konik la jut. Kik'oj bal te kereme. Pero ma sk'an spas participar ta actividad yu'un te campamentoe, ay yu'un la kalbe: Kerem, ¿bi yu'un te ma xak'an ach'uun te Kajwaltike? Ta ajk'abal ay jun tiempo a solas de consejería sbiil. Yalbon te kerem: Hermano, xchi, ma kalbe sbiil porque cuestión de ética. Hermano, xchi, a te jo'one ma k'an xboon templo, xchi, porque te jpapae mero ma lek yo'tan, xchi. Pero ¿bi yu'un si jalwanej te apapae, si predicador? Jich stukel, pero k'alal xulon te anaj ta domingo xu yuton, xchi. Ya yut te jmamae. A veces ya ya'bon chicote, chicote caballo ya ya'bon te jpapae. Ja' yu'un k'alal la jkil la spas predicar, mero ma jmulan la spas predicar te jpapae. Lek yilel te sk'ope, pero ta na mero ma lek stalel. Och ta ok'el te kereme. Ay, hermanos y amigos. Bit'il ka maj ta chicote te anich'ane, chicote caballo ka wa'iy, ma'uk. Si caso chambalamuk, si stut kerem che, tut ach'ix, tut kerem, si ja' ach'ich'el, ja' ats'umbal. Ya sk'an ka pet te akereme, ya sk'an ka k'ux ta awo'tan ka banti ya xk'opojat. Jich ya xch'uun Dios te keremetike, te antsetike, te winiketike. Ja' abi ja' servicio sbiil abi, hermanos y amigos. Te Pedro, la yal te Pedro: Kajwal, xchi, ma ba ka pokbon kok te jo'one. Ma xju' ka pokbon te kok jo'one. ¿Tú me lavas los pies? Respondió Jesús y le dijo: Lo que yo hago tú no lo comprendes ahora, mas lo entenderás después. Bayel xan bi la yak' ta nopel te Kajwaltike ta yorail. Y ta banti versículo 13, San Juan 13:13, yal te a: Ustedes me llaman maestro y Señor, y decís bien, porque lo soy. Te ja'exe maestro ka wutonik, y lek ay, jich ay, como maestroonix a. Pero teme te jo'one la ka'bex ejemplo awilik, jich bit'il la jpokbeyex awokik te ja'exe, jich nix me xapasik euk ta atojolik. Hermanos, antsetik ay awa'iyik ini mensaje ini. Yu'un antsetik. Te winike siempre ya spasoj dominar yu'un te antsetike, ay awa'iyik a ini. Ay la jich la spas te jun ants. Te antse mero ya xmajot yu'un te smamalale. Siempre ya xmajot te ants, x-a'bot patada yu'un te como mero k'ajk'al winik te smamalale, wen ay spixjol, ay sbota y ay stsotsel stan y mero k'ajk'al winik, ranchero winik. Ya smaj te yiname, ja' yu'un te antse ba sk'an consejo. A'bon consejo, es que te jmamalale spisil ora ya smajon, xchi. A lek abi, xchi te consejero, a nax ka wuch'bon tal tebuk yisim te choje, yisim kuxul choj, ya ka wulbe talel, ka awa'bon, ya ka'be ta yuch' te waye, tik' me lekubix abi, xchi te consejeroe. La yal te antse, ay, ban ya jtabe yisim te choje, ya jxi' te choje, xchi te antse. Bueno, ja'at ka awil abi, xchi sk'oblal. Ja' yu'un te antse bajt' ta banti wits, ta banti kuxul te choje, yich'oj ba ti'bal, la sch'ojbe ti'bal ta banti sna te choje, lok' tal te choje, la sti' te ti'bal te choje. Bajt' ta yan k'ajk'al, yich'oj ba ti'bal yan vuelta, jich la spas jujun k'ajk'al, jujun k'ajk'al bajt' te antse. Hasta que k'ay sok te choje. K'una spetojix te choje, ya stsakbe te ti'bale, yotsbe te ye te choje. K'una la swulbe yisim te choje, la yich' talel. Consejero, xchi, bin a. La jtaix te yisim te choje li' ayi. Bit'il la ata, xchi sk'oblal te yisim choje. Bit'il la ata a. Con mucha paciencia y amor, xchi te antse. Si ju' awu'un stsalel te k'ajk'al choj te chambalam, ja' to ba ma xju'ix awu'un stsalel a te amamalal te pobre winike, xchi sk'oblal. Con paciencia y amor y servicio. Te jun ants te k'alal xk'ot te smamalale, la ochan, we'an, chapalix te awe'ele. Ka lok'esbe te zapato te amamalale. La' tilbe zapato, lok'an, in achancla, la' we'an, chapalix te awe'ele. Ay, ya yal te winike, ay, akiname mero lek yo'tan stuke. Nok jich ilinem a xul te, xul ta ilinem te yiname. Amo jwe'el tsakaik ay ak'ab, xchi te yiname. Pobre ta sjinel te sfamiliae. Y te winike xul euke, yich'oj tal nichim ta banti ya'be yinam, yich'ojbe ta tut galleta te yiname. Ants, xchi, k'oon ta tienda, la jmambat la chicle, ijna chicle. Ay, ay sbuts yo'tan te winike. Hermanos y amigos, ja' te ejemplo yak' Kajwaltik a ini te jich la ya sk'an ya jpastik ta jkuxlejaltik. Por favor, jóvenes, hijos, sirvan a sus padres. Si llegó tu papá, ve corriendo a traerle su chancla, papá, está tu chancla, papá. Ven, bienvenido, papá, ven, papá. Te doy masaje en tu hombro, papá. Guau, qué hijos tan maravillosos. Padres, no provoquen a ira a vuestros hijos. Tojol nax te ya jkutik te alal ku'untike, ma xtuunat, ma xtuunat, lok'an bael. Si jnich'antik. Wokol Dios yu'un te ay te alaletik ku'untike. Ja' yu'un te kuxlejale ja' servicio. Aunque yak awal k'uxat ta ko'tan, k'uxat ta ko'tan, k'uxat ta ko'tan me xchiate, pero mayuk awa'tel, entonces ma meleluk. Aunque te diga te amo, te amo y te amo, pero si no sirve, si no es servicial, entonces no es mentira, no es amable. El amor son acciones, son hechos. Puedes seguir escuchando más reflexiones en Facebook, Sami Chikoj, en YouTube, Sami Chikoj Oficial, y en Instagram. Hasta la próxima. Dios les bendiga.